жерден қанша алтын шығады деп ойлайсың? Қанша салсаң, сонша шығады. Кезінде Союз құлайды. Сол кезде Биг Босс жаңағы рабочийлардың акцияларын видео магнитофон деген затқа ауыстырып алды. Қыздарды жақсы көретін бе? Жұмыс жағынан опыт жоқ, бірақ қалған жағынан жетеді. Шеф Айкаға плотно сынады. Вау, какая красота! Ты представляешь, какие-то крысы меня ограбили. Я их закопаю. Константин, цыган. Этот Мурка в нокаут. Как похитил? Но все еще опасен. Кто похитил? Короче, аргарай жоспар былай. Карьерге барас, митинг индустрас. Сонымен жігіттер, не істейміз? Сөйлесеміз бе, жоқ әлде? Төбелесеміз бе?